Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Kuv los lawm lub caij nyoog ntev kawg nkaus li tsis tau los ntsib nej nyob rau saum huab cua nyob rau kuv tshooj no lawm. Kuv vam thiab cia siab tias ntev ntev no ntshe ib txhia cov coob nej twb muab kuv tso tseg, nej twb tsis caum tsis soj qab taug lw txog kuv tej me dab neeg sab sij huam nyob rau tshooj no lawm. Ntev ntev no los mam rov qab los ntsib nej dua, qhia rau nej hais tias kuv los kuj tseem noj qab nyob zoo thiab na. Kuv tseem niaj hnub tham dab neeg tso rau kuv tshooj YouTube qub uas Vim Yaj Channel ntawd thiab. Tshooj no nej ho los mus xauj los mus saib tsis pom tawm los nej mus mloog rau tshooj ntawd na. Es hnub no kuv los ntsib nej dua, kuv kuj npaj tau ib zaj sab sij huam coj los rau peb tau mloog ua ke tsim txoj kev lom zem mus li ib pliag tom ntej no. Zaj no kuj tsis yog ib zaj yuav ntev ntev luaj twg thiab, tab sis yuav txaus li peb mloog mus ib nyuag ncua rau tom ntej. Zaj no kuv muab coj los rau lub npe hais tias txiv laus deev niam hluas muaj me nyuam. Mas kuj yog ib zaj xwm txheej nyob rau ib ncua neej qub qab uas dhau los lawm, yog ib zaj uas muaj tseeb kawg nkaus thiab. Es cia kuv ho muab zaj no coj los mus tham xws li tom ntej no rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Mas kuj tias nyob rau lub neej qub qab puag nram ntxov lub caij nyoog thaum ntawd ntshe yuav yog xyoo 1982 83 ntawd no na. Thaum ntawd txawm muaj ib tug tub lub npe hu ua Lauj Pov no, xoom xais thaum me muaj muaj mob ces kom cov kwv tij cov neej tsa Hmoob Lauj tuaj pov, ces thiaj li muab hu ua Lauj Pov no. Muab hais los txog rau Lauj Pov niam thiab txiv nkawd lub neej puag nram ntej nram ntxov ntawd, Lauj Pov txiv ces yog cov Hmoob Xav Tum cov Hmoob Vaj Pov, ces lawv tuaj sau ua tub rog ces Lauj Pov txiv thiaj li mus ua tub rog ces raug thab ham Nyab Laj Nplog muab tua tuag lawm. Ces tshuav Lauj Pov niam thiab Lauj Pov lawv. Nyob nyob tau ib nyuag ncua ces zoo li lawv tsis muaj kwv tij txim thiab tsis tag li ntawd los cov neeg hauv zej hauv zos ib txhia txiv neej lawv txawm cia li saib tsis tshua tau Lauj Pov niam, ces thiaj li nim no hais ces lawv hais tsis tau, ces Lauj Pov niam thiaj li tau coj Lauj Pov thiab ob tug muam, ces lawv thiaj li los nrog neej tsa nyob. Neej tsa ces ho yog cov Hmoob uas tsis yog Hmoob Vaj Pov tod, yog cov Hmoob nyob rau tog no. Ces los nyob ces lub sij hawm thaum ntawd mas ntshe Lauj Pov yeej tseem me yau tsawv no. Ces los nyob tau muaj ob niaj peb xyoos ces mam li ho muaj tus txiv tshiab tuaj mus tham tham Lauj Pov niam, ces mam li ho tuaj yuav Lauj Pov niam. Ces cov neej tsa txawm cia li muab uas Lauj Pov thiab nrog rau ob tug muam no tuam nrog rau leej niam tib si mus lawm. Mas tus txiv tshiab ntawd los kuj yog Lauj Pov txiv qub ntawd ib cuab ib xeem, tsuas yog txawv tus dab tus qhua xwb, ces lawv thiaj li muab tus tub nrog lawm na. Ces tus leej txiv tshiab no los nws yeej muaj nws ib pab me nyuam thiab, tus poj niam tuag lawm. Ces lub neej los lawv los nyob ua ke ces yeej txom txom nyem. Ces mam ho los mus yug muaj ob tug peb tug me nyuam uas yog txiv tshiab li, ces thaum tsis tau muaj cov me nyuam li no ces leej txiv tshiab thiab leej niam nkawd kuj puav leej hlub me nyuam ob tog sib xwm sib luag thiab. Tab sis tom qab no nkawd muaj me nyuam me li no tuaj ces nkawd txawm hlub cov yau tshaj cov hlob, ces txawm cia li tsis tshua hlub cov hlob no pes tsawg. Leej txiv ces tseem kwm leej txiv cov me ntsis, ces leej txiv ho hlub zog me ntsis, tab sis mas leej niam cov uas coj tom Hmoob los ces leej txiv yeej tsis hlub kiag los yog. Lawv lam sib nyob sib nyob tsuas muaj lub chaw pw muaj lub tsev nrog luag nyob xwb, ces yeej mus ua luag qhev puab luag taw rooj taw ntsa thaum me yau los txog rau thaum loj hlob, twb tiav hluas nkauj hluas nraug ntsug lawm los yeej tib co txom txom nyem kheev luag tej qub ris qub tsho hnav tib co nplo nplo xwb os. Caij nyoog txawm dhau los lawm zuj zus. Thaum ntawd ces Lauj Pov loj hlob nto hluas, Lauj Pov yuav yuav poj niam, leej niam yeej kam tab sis mas leej txiv tshiab tsis pub. Sib ua sib ua los mus rau tom qab no, ces nws twb los mus muaj hnub nyoog zog me ntsis. Thaum ntawd Lauj Pov tus muam uas yau Lauj Pov ntawd twb mus yuav txiv lawm, twb tau me ntsis nqi mis nqi hno, ces Lauj Pov xav tias Lauj Pov yuav poj niam los tej zaum niam thiab txiv nkawd yuav muab cov nuj nqi ntawd coj los mus them nws tus poj niam rau nws. Nws thiaj li ho mus tham tham hluas nkauj, ces cov zoo luag tsis kam yuav, tshuav cov phem luag thiaj li kam tham yus xwb. Tom qab no nws thiaj li los ntsib nws tus poj niam ntawd. Nws tus poj niam ntawd los yog ib tug poj ntsuam thiab tus txiv tuag lawm, ces tshuav ib pab me nyuam nrog rau tus niam tais ntawd nyob. Ces nws tus poj niam lub npe hu ua Zag, tshuav ob tug yau, ib tug hu Ia, tus niam hluas Ia ntawd mas me ntsis ruaj zem zis tsawv, ho tus yau yau tus nkauj ntxawm kiag tus ntawd kuj ntse ntsuav thiab tab sis tseem yog cov me yau tom qab. Ces nws los mus pom nws tus poj niam ntawd ob tug sib tham, ntshe daim ntawd raug ob tug ho sib nyiam thiab ces cia li sib coj los. Sib coj los ces txiv tshiab tsis kam ntas. Cov kwv tij lawv muaj ib nplua teeb meem lawv tau los sib hais sib hais txog kawg thiaj li yuam tus txiv tshiab ntas. Dhau tshaj qhov ntawd lawv tuaj ua tshoob ua kos ces lawv yeej tias yog nej yuav nqi mis nqi hno ntau ces ob tug yeej kawg los mus ua dag ua zog them xwb. Ces lawv thiaj li yuav nqi mis nqi hno yog ob choj thiab noj ib pluag yog ib tug npua. Ces txiv tshiab kam them ib choj tseg ib choj rau Lauj Pov nkawd maj khwv them. Yuav tau tus poj niam los nrog lawv nyob tau muaj tsib rau hli xwb, txiv tshiab tsis nyiam thiaj li muab nkawd faib tawm tsev, ces nkawd tau nyob nkawd lawm na. Nkawd nyob nkawd lub xyoo ntawd nkawd kuj rau rau siab los mus ua liaj ua teb, txawm txom txom nyem los ho muaj cov zaub mov noj. Nkawd ces ua li hais ntxhais ntsuag tub ntsuag los mus sib qawm los mus sib yuav, yeej tsis muaj nyuj phij cab nees phij cuam, tsis muaj ib tais diav ib lub lauj kaub, tsis muaj pam vov lev puas, koj peem koj kuv peem kuv. Thaum xub thawj ces koj muab koj tsho npog rau kuv vov, kuv muab kuv ris npog rau koj vov xwb, es lam sib pw li no. Txom txom nyem ces nkawd mus txiav cov uas xyoob puaj tswm ntawd, cov yas luv luv coj los muab phua nruab nrab, coj los ua tais noj mov tais daus zaub tej xwb. Tej diav tej los lam mus txiav tej niag pob xyoob nkhaus coj los sib txua sib txua ua diav noj mov, mas lub neej yeej txom nyem kawg nkaus. Txawm ho twb dhau li ntawd los rau tom qab no, yog tus poj niam txawm muaj ib tug me nyuam los txog lub caij daws cev kuj tau ib tug me nyuam ab ntxhais. Thaum ntawd ces txawm niam tais lawv txom txom nyem, lawv niam tais kuj nqa tau muaj peb plaub tug qaib coj tuaj tua rau tus ntxhais noj nyob nruab hlis tuaj zov tau muaj plaub tsib nyuag hnub, tuaj qhia nkawd tu me tub me nyuam ntxhua khaub ncig khaub ncaws tag, niam tais mam mus tsev lawm. Lub caij nyoog no ho yog lub caij tsis maj tsis rawm pes tsawg ces tus txiv ho muaj sij hawm los mus tu tus poj niam. Dhau qhov ntawd los mus, ces nkawd mam li ho los mus sib peem sib peem nkawd lub neej. Qhov tsim nyog ua dag ua zog los yeej mus ua dag ua zog. Nkawd ho mus nrhiav tau ib thaj teb yeeb nyob puag tim ntsaws hav deb deb, thaj teb yeeb kuj yeej zoo tsawv thiab. Ces nkawd mam li ho ua teb nplej teb pob kws, mas ho ua teb yeeb sib txhawm zuj zus. Los tau ib ob xyoos tom qab no, nkawd mam li muaj pam vov lev puas lauj kaub tais diav, mam li mus yuav riam yuav txuas coj los rau hauv vaj hauv tsev, mam li tsheej ib lub me nyuam neej na. Ces twb ho dhau los lawm zuj zus rau tom qab no, nkawd twb los mus muaj tus me nyuam thib peb rau hauv nruab ce lawm. Ces ua cas tos tos los txog rau lub caij nyoog thaum uas tus poj niam los yug me nyuam ntawd, ces ua ciav ho los mus ncaj kiag rau lub caij hlais hlais yeeb maj maj raws raws lauj. Lauj Pov yuav los nyob tu poj niam, ces txiv yeeb yuav laus tag, koj ho yuav los tsis tu poj niam ces tshiab tshiab tsis tau ua dab tsi. Nyuaj nyuaj siab ces nws thiaj li tau mus raws mus hais koj niam tais tuaj pab zov ob peb hnub no. Niam tais los muaj ib lub vaj yeeb thiab ces niam tais yuav tuaj tsis tau. Ces niam tais thiaj li tias, Au, yog me vauv lauj, yog maj maj raws raws li no ces tos koj niag niam hluas ia no mus nrog neb nyob es qhia nws tu rau koj mus pw koj tim teb, ob hmos peb hmos ces koj los ib zaug na. Yog koj niag niam hluas no los lam loj hlob nto nkauj tiav neej li no xwb los niag tes taw qeeb qeeb me ntsis ruam qauj, txawj tsuas txawj hais lus xwb os, es koj coj mus pab zov. Ces npaj no ces tus txiv laus thiaj li tau coj tus niam hluas ia no. Niam hluas ia mas nto nto hluas nkauj na, muaj xub ntiag muaj pob tw, ncej puab ntug ntoob lawm ntag lauj. Ces thiaj li coj ntawd los mus ces coj los mus ib tav su dua. Los mus ib tav su dua ces nkawd los mus noj mov rau puag tom qhov chaw toj noj su. Ces niag niam hluas no los nws ho tsis hnav ris, ces nws txawm ho hnav daim niag thoov thiab xwb no na. Ces thaum ub txom txom nyem ces xyov niam tais los zoo li niam tais thiab, muaj ris muaj tsho los niag muab rau los niag ntxhais ho tsis hnav thiab, ces txawm muab cov niag ntaub liag xov coj los muab txiav ces muab xaws lub duav saum no ua tiab, ces ua daim niag tiab dub tiab uas ntaub liag xov no. Ces txiv laus thiab niam hluas nkawd los mus noj su puag tom kev, es ho tsis tau txog tsev, ho yuav los kom txog tsev ho yuav tshaib tshaib plab ces los txog rau qhov niag chaw ntawd ces lawv muaj ib tug me nyuam dej lawv tua tus ciav los ces lawv pheej hu niag dej cawm siav dej cawm siav ces cov neeg ib txwm tuaj mus tom no mas txog ntawd tsis tau tau noj mov, tab sis mas los lwm qhov los los txog ntawd ces yeej tav su. Ces tus txawm tsis noj mov los yeej los so me ntsis so fws haus dej ntawd ces mam li los rau tom zos no. Txog ntawd ces tshaib plab lawm ces tus txiv laus txawm hais rau tus niam tais ia tias, Tais ia, Tshaib plab lawm ces wb noj mov tso wb mam li mus tsev. Tais Ia txawm tias, Txiv laus, tshaib tshaib plab lawm kawg, noj mov ces wb noj mov wb mam mus. Niag hais lus qeeb tsuj tsawv no rau ces txawm mus lov cov niag nplooj tsawb nplooj ntoo coj los pua rau ntawd ces nkawd txawm thuav mov los noj. Ces los li no ces niam tais nkawd txawm muab tau muaj plaub tsib tug qaib rau nkawd ev los thiab tua ib tug me nyuam qaib tsis loj heev rau nkawd ntim su los. Los txog ces niag niam hluas txawm zaum sab pem toj pem, ho niag txiv laus ces txawm muab ib tug ntoo teem sab nram hav no nws zaum sab nram hav. Niam hluas zaum ces niam hluas txawm zaum tib tug niag nrhab ceg kus, es tsam no ces qhov tiab rau saum hauv caug saum no mas nws yeej khwb rau saum no tiag, tab sis mas niam hluas tsis paub rub tiab ces npoo sab hauv ces pua lua hauv av. Txiv laus tuaj nram no ntsia ces kwj ha to tog rau puag pem qhov tsua lawm los ces yeej pom niam hluas lub me taj laj dub nyuj nyos rau pem ces, o, tsam no ces poj niam nyob nruab hlis thiab tsis tau nrog poj niam pw ntev ces yawg cia li huam yuam. Ces yawg cia li muab niag niam hluas mom, muab niag niam hluas mom, xub thawj niam hluas kuj qw qw ces niag txhob qw, tus twg kom koj muab koj daim tiab ua li no kuv pom lawm mas kuv ua tsis tau. Koj txhob qhia leej twg ces yeej tsis muaj leej twg paub. Ces niag niam hluas los ua li hais yawg muab mos lawm ces niag niam hluas ces txawm cia li huam yuam txiv neej thiab los xyov ua cas. Ces niam hluas txawm cia li tsis qw thiab los ces yawg muab rub zog rau nram qab ke hav mos txhov rau nrad ces cia li muab niag niam hluas nkawd ua txwj ua nkawm tag. Ces mam li ho rov qab los noj mov, noj mov tag ces npaj no ces niam hluas cia li nyiam txiv laus lawm a. Tej qhov ncej toj zog ces niag txiv laus, kuv mus tsis tau, koj rub kuv tes yom. Ces cia li rub tes, tej zaum ces nws cia li tuav txiv laus tw tsho. Txiv laus cia li cab raws tej qho li ntawd los. Ces los txog rau tom zos tom no ces niam hluas ces tig ruam tsawv ces luag nyuj nyav rau txiv laus xwb, thaum twg txiv laus mus zov npua tej ces nws ua txuj tuaj tias txiv laus kuv mam zov yom, luag nyav rau txiv laus, tej zaum nws mob siab de txiv laus tej niag tes. Muaj ib zaug ces no nws txawm tsoov tsoov txhuv ces niag txiv laus txawm tias me ntsis muaj ntxhib, no koj maj mam khawm. Ub, txiv laus ntxhib ntau ntau kawg a. Txiv laus tsis cia li thiab, txiv laus txawm cia li los nrog niag niam hluas khawm ntxhib txhuv no ces niag poj niam zaum tom qab cub puag me nyuam rau tod, thaum ntawd mas ntshe tseem pw lub niag lav nqeeb xwb los tsis paub lauj. Ces nws txawm no los khawm ntxhib txhuv ces niag niam hluas ces ke khaws ke tawb ke khaws ke tawb txiv laus. Txiv laus, yom koj mas yom tau koj niam laus tsis nrug koj los koj zoo nraug yom. Thaij hais ntawd rau tsuj no, koj niam laus nyob ntawd na tiag tiag ho no. Dhau ntawd cov niag niam laus ntsia ces ob niag pheej me ntsis sib tham, niag niam laus kuj xav tias tej zaum txiv laus thiab niam hluas tsis muaj dab tsi. Ces txiv laus ntes qaib coj los rau kaw rau tom pob tawb tom cooj hais tias ib ob hnub qaib tag ces koj tua rau niam laus noj na. Koj ces koj noj cov no tes taw taub hau li no thiab plab hnyuv coj los rau nej noj, cov no ces cia koj niam laus noj. Es koj tu ces pab ntxhua cov khaub ncig khaub ncaws da, rhaub dej rau koj tus niam laus da li no. Ces niam hluas ia tias aw, ua ntawd mas txiv laus, yam twg kuv tsis paub kuv mam nug niam laus. Ces tus txiv laus tias kuv yuav mus pw pw tim teb yeeb li ib ob hmos kuv mam los. Txiv laus, koj mus txhob mus ntev ntev, kuv nco nco koj no thiab. Niam laus, a, txiv laus kuj txiv laus, koj tseem nco txiv laus dab tsi na? Es kuv tsis paub ua ua no lauj, txiv laus mus lawm tsis paub ua lauj, kuv twb nyob no kuv mam qhia los mas. Tsum lawm, txiv laus mus rau puag tim teb yeeb ces nws kuj mus hlais hlais yeeb ob hnub peb hnub ces nws los ib zaug. Los txog ces niag niam hluas tsis paub cai lawm a, nrug zog qhov twg ces os nkaus yawg duav nqia tsij loo tes yawg ob ceg xwb ntag lauj. Ces yawg los cia li muaj siab thiab ces yawg pheej cob pheej cob niag niam hluas ces ua txuj mus tawm xub tsuag ces ob niag twb mus ua nkauj nraug tag rov qab los. Mov noj tag, txiv laus ua tus tuav ces niam hluas ua tus xyeeb ntag, ib ntsis nim no niam hluas ua tus tuav ces txiv laus ua tus xyeeb ntag na, ob tug ces sib pab nroos ua qav ua num na. Niag niam laus txawm cem cem niag niam hluas tias tej hauj lwm txiv neej txiv neej ua, yam yus ua yus mam ua mas. Es niam laus es txawm yuav tsis pab txiv laus los pab kawg los mas, nws nyob nws ua tau ces nws ua nws, thaum twg nws tsis nyob ces yus mam ho ua los mas. Ua los no, ces nws tuaj tu tu tau muaj li 10 tawm hnub ces niag niam laus twb tau zog me ntsis ces tus niam laus txawm hais rau tias Tais Ia, es tom tsev puas muaj hauj lwm qhov num ntau, yog muaj no ces kom txiv laus xa koj rov qab mus tsev mus ib ntus, Tsam no los koj txiv laus mus ob hmo peb hmo los ces kuv twb ua tau hauj lwm me ntsis lawm ces kav liam wb mam peem wb tsam koj tuaj ntev ntev niam cem cem koj. Niam laus, kuv twb tsis tau xav mus tsev no. Tsis tau xav mus ces nyob ib ob hnub ces mus na. Ib ob hnub hais los nws tsis kam mus. Ces nws txawm hais rau niam laus tias, Niam laus, es koj puas kam? Koj kam no ces kuv nrog txiv laus mus xyuas neb cov teb yeeb ib hmos mam los. Ub, yuav tau na. Tus poj niam tus txiv neej koj mus nrog txiv laus puag tim teb yeeb ua dab tsi lauj? Es twb yog txiv laus hab ne, es kuv mus saib neb thaj teb yeeb saib li cas niag txiv laus hlais puas yeej. Niag txiv laus ntshai tsam xiam lav, niag txiv laus txawm tias, Yog, tas ia, kuv mam ua kuv. Koj kav tsij nyob tu koj tus niam laus thiab pab wb pub qaib pub npua txhuam pob kws zom zeb zom qhauv tuav cos li no na. Kuv mus ib ob hmo ces kuv los ev xwb na. Kuv los txog tseem xeem los tuav ces sab sab kuv li. Ua ntawd mas. Ces nws nyob thiab nyob ib ob hnub ces nws pheej los puag ob tug me nyuam hlob zog ne, Cas koj iv mus ntev ntev tsis los ne, neb puas nco koj iv na? Neb tsis nco los cas kuv niam nco nco koj iv thiab tiag yom. Pheej hais no rau ob tug me nyuam yaus. Niag niam laus pheej niam, Hais dab tsi li koj no ia? Es koj niam nco txiv laus thiab? Es txiv laus tsis los tej qab num hauj lwm hauv no yus ua tag nrho ne. Txiv laus los txiv laus twb los ua pab ib txhia ces kuv twb tsis nkees ua, kuv thiaj nco txiv laus xwb mas. Tsum, ua ntsuag piav piav tej lus koj ib ntsis ces txiv laus xu siab rau koj na. Tsum lawm thiab. Ces mus ob hmos peb hmos ib los, niam hluas huam yuaj, niam hluas kuj ua txuj tias, Txiv laus, tuaj qhov no kuv txib koj ua qhov no. Ob niag ces sib yaum mus ub mus no ces ua ua ces niag niam hluas cia li huam yees lauj. Ces twb yuav puv hli los tsis txawj mus tsev ces muaj neeg dhau kev ces niam tais txawm tso xov tuaj tias nim no kom xa tus niam hluas mus yog hauj lwm xoob tes me ntsis ces kom xa mus tsev. Ces hais tus niag niam hluas ces niag niam hluas tsis kam mus. Niag niam laus muab niag niam hluas cem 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 tias, Koj tuaj koj tsis kam rov qab mus tsev ces lwm zaus yuav tsis pub koj tuaj lawm. Yog li ntawd ces mus los mus tag kis tso. Tag kis los nws tsis quav ntsej. Niam laus mas nyob nruab hlis mas lawv tsis pub ntim mov ntim ub ntim no rau ib tug qhua, ces kom tus txiv uas yog Lauj Pov no ntim ntim rau nws, Txiv laus, kuv twb tsis tau xav mus es, ib ob hnub tso. Ab, yog tsis mus ces tag kis tso mas. Tag kis tag kis ces twb dhau ob hnub peb hnub rau rau tom qab niag niam laus cem cem ces niag txiv laus uas yog Lauj Pov no tsis paub ua li cas ces nws thiaj tias, Tais hluas, mus, xa koj mus tsev tsam niam tais cem cem. Mus los mus mas, koj xa kuv mus tsev lawm. Ces ob niag sib xa los tsev ces xyov taug kev ya kev ya ncua nkawd ua nkawd npaum li cas los tsis paub lauj. Los pw ib hmos tau niam tais no tag kis yuav los ces niag niam hluas txawm hais rau niam tais tias, Niam, es kuv rov qab nrog txiv laus mus yom? Poj ruam, poj ruam, twb nyuam qhuav los txog pw ib hmos los koj txawm sim mus dab tsi na? Koj tus niam laus twb taus me ntsis lawm, tshuav plaub tsib hnub xwb thiaj puv hli ces kav liam tsis mus. Ces ib ob hnub kuv nco niam laus nkawd kuv mam rov qab mus yom. Ua li los mas. Txiv laus los ces nws cav xa xa txiv laus txog puag nraum no thiab neeg coob coob ces txiv laus tsis zoo ua cas ces txiv laus los tsev lawm. Mas raws li tham mas nyob rau niam tais tod mas nws seev ub im, nco nco txiv laus nco nco niam laus lawv mas nws yuav tuaj. Ua ua ces niag leej niam twb muab cem ob peb nplua ntawd na, ces nws pheej yuav tuaj xwb ces muaj ib zaug ces leej niam npau taws leej niam txawm xa ob ncuav pias rau ces nws khiav quaj quaj rau tom txaj lawm. Ces nws tias nim no, lub no thiaj yog yus lub tsev na, tod yog niam laus txiv laus xwb, koj pheej mus nrog nkawd nyob ua luaj dab tsi na? Thaum twg muaj liaj muaj teb muaj hauj lwm ua mam li mus nyob plaub tsib hnub tsib rau hnub los. Tom no qav num hauj lwm npau taws koj pheej seev mus rau tod ua tsi? Mam tsis mus mas. Ces txawm twb nyob dhau los ntxiv tau kaum tawm 20 hnub rau rau tom qab no ntev na ces ntshe nws nco txiv laus heev. Ces leej niam los ho cem cem thiab ces hnub ntawd nws cia li nyiag kev tuaj rau puag tom txiv laus lawm no. Ua cas hnub ntawd ces tus niam laus thiab txiv laus nkawd los nram teb los txog ces ho qhib qhov rooj nyob tim tsev. Yog leej twg tuaj tim wb tsev ne? Los txog ces yog niag niam hluas Iab. Niag niam laus tias, Tais Iab, koj tuaj los? Tuaj. Es nco nco txiv laus ne, kuv rov qab tuaj nrog neb nyob ob peb hnub ua teb. Es tom teb tom zos puas tau luaj teb lawm? Es twb luaj lawm thiab, luaj thiab tab sis kuv nco nco me ab nej kuv tuaj xwb. Niam laus tsis pom qab hais cas ces tuaj nrog nyob ob peb hnub, niam hluas ces thab txiv laus nkuj nkig lauj, ho mus pib luaj teb lawm thiab ces Qhov twg tsis paub ntov ntoo, txiv laus es luaj li cas ntov li cas, nws pheej ntov ntoo li txua tuj lub. Txiv laus pheej qhia tias niam hluas, nkauj rog li koj tsis paub ntov ntoo tsis paub luaj teb ces txhob maj yuav txiv os. Es kuv twb tsis tau yuav twb yog kuv tsis paub ua teb, txiv laus koj puab kuv koj qhia kuv. Niag tham luj loo luj loo na ib ntsis me nyuam quaj, niag niam laus los pub me nyuam mis lawm. Pheej ua teb li no. Ces ntshe thaum seem tes twg ces ntshe ob niag pheej sib xuas sib xuas li ntawd ces ua li hais na. Yus yeej tsis paub txog yus lub cev yuav zoo li cas ces tuaj mus nyob tau muaj tsib rau hnub ces twb nrog nkawd luaj tag ib daim teb ces txiv laus mas muab xa rov qab los lawm, kom nws los mas nws tsis kam los, niag niam laus cem cem ces niag txiv laus mas muab xa rov qab los rau puag tom niam tais no. Pw ib hmos tag kis txiv laus tsuab tib ntxov rov qab los tsev lawm. Ces ua cas caij nyoog dhau los lawm zuj zus ces tus niam hluas no txawm muaj tus txiv laus ntawd me nyuam lauj. Ib hlis plab me nyuam loj zuj zus, ib hlis loj zuj zus ces ua ua los rau tom qab no ces ntshe nws muaj me nyuam plab loj loj ces nws taij nws niam tag zog rov qab tuaj no, rov qab tuaj tom no ces niam tsis kam los nws. Thaum nws xav tau txiv neej lawm ces txawm muaj dab muaj tsov los ntshe nws yeej tsis nco ntshai no los mas nyiag kev rov qab tuaj puag tom tus niam laus txiv laus no. Lub caij nyoog thaum ntawd ntshe nws plab me nyuam hauv ntshe twb muaj li ob lub hlis ntau peb lub hlis. Niag Hmoob thaum ub yog hnav tej me ris tsho ncaim liam ces ntshe yeej pom pom lawm, tab sis hnav tej niag ris tsho pom poj hnyo ces tsis tau paub hais tias nws muaj me nyuam xwb no. Ces txawm tuaj nyob tau ob peb hnub ces nws txawm hais rau tus txiv laus tias txiv laus, ntu no es kuv plab loj loj lawm, thiab kuv twb tsis ua i a, thaum i mas kuv ib lub hlis sis nws tawm ces niag liab liab ib zaug, tsam no thab niag tawm lawm, es kuv zoo zoo siab tiag txiv laus. Ob, tsam no ces xav zoj tias ntshe muaj me nyuam lauj. Es cas koj lub plab zoo cas na? Xyov plab quav los plab dab tsi, ob lub hlis ntau xuas tsis tau laib thiab. Tuaj nyob tau ob peb nyuag hnub ces niam laus cem cem kom rov qab los, tuaj nws twb tuaj tau ces kom nws rov qab los nws, yog txiv laus tsis xa ces kuv tsis mus tsev os, txiv laus xa ces kuv mam mus, kuv nrog neb nyob no. Ces niam laus cem cem tias nrog wb nyob dab tsi na, kav tsij mus nrog niam ua num tod. Yog mus los niam cem cem, nrog neb nyob neb tsis cem, kuv nrog txiv laus neb nyob xwb no na. Ces txawm nyob tau muaj ib nyuag hnub ntawd no ces Lauj Pov lawv hauv zos no txawm muaj ib nyuag pluag noj ces Lauj Pov txawm mus haus haus cawv ces qaug qaug cawv no los pw rau tom niag niam hluas lub niag txaj qhua xwb, pw rau tod. Noj hmo tag ces tsis nco qab mus tsa niag txiv laus, nco qab mus tsa niag txiv laus, poj niam nco qab mus tsa na. Me nyuam quaj quaj thiab ces nws txawm ntxias ntxias me nyuam ces nws cia li tsaug zog. Niag niam hluas ces ntxuav ko taw tag ces cia li mus nrog Lauj Pov pw tom txaj, cia li muab Lauj Pov xuas xuas ces ib ntsis ces Lauj Pov hnov meej los ces ntshe Lauj Pov twb muab niag niam hluas ntawd xyuas tas los ua cas niag niam laus mas nco dheev txog tias, Ab, tsov tom no pw tod, niag niam hluas no pw twg ne no. Ces niag niam laus mam li tawm teeb hauv txaj los mus xauj, niag niam hluas ces khawm rawv txiv laus caj dab. Ces niag niam laus txawm cem tawg nto tias, Iag, koj ua dab tsi koj rau txiv laus na? Ob, yog es kuv tsaug tsaug zog kuv niam paub. Txiv laus kuj txiv laus, los txog txiv laus pw no ces koj kuj los nrog wb pw hauv, cas koj cia li nrog txiv laus pw no? Tsis txaj muag li na. Es txaj muag dab tsi, txiv laus wb twb pw ntau ntau zaug kev. Txog ntawd ces dag los tiag na. Tiag hos no na, ces niam laus ces cem txiv laus kuj txiv laus, tsis zoo pw ib zaug ntxiv na. Niam laus txawm cia li tsawv nkaus Lauj Pov pob ntseg, Koj txiv, koj tsis muaj koj txaj pw los cas koj pw qhov no dab tsi na? Txeeb niam hluas txaj pw, niam hluas tsis muaj chaw pw, niam hluas nrog koj pw los as. Luag zej luag zos luag tej tuaj pom ces luag yuav hais koj hais kuv hais peb sawv daws tsis zoo na. Pw hauv txaj. Yog luag qaug qaug cawv cas pas tas koj tsis hais na. Mam ua txuj los pw rau hauv txaj lawm no. Ces kaj ntug tag kis ces thiaj li kom xa los tsev. Niag niam hluas tias, Yog txiv hluas txawm xa mus tsis txog tsev los xa txog puag tom kev txiv hluas mam los los tau mus. Hais ntawd rau niag niam laus. Ua ua ces niag niam laus tias, Kuv xa koj mus. Koj xa los laib kawg. Ces Lauj Pov los zoo li Lauj Pov thiab, Lauj Pov, Koj niam, tej niag dej tod lub caij no muaj muaj tej niag dej sab siv qhov me ntsis, hla hla roob hla hav, hla hla hav tob hav iav tej, tsis txhob ev me nyuam mos mus os. Ab, kuv tsis hla, xa dhau ntug zos xwb las as. Yog dhau ntug zos koj tsis dhau ib ntsis koj mus dhau puag tom ub ne. Ces Yawm Xas no ces niag niam hluas tias, Niam laus, kuv tuaj kuv txiv txiv siab puag nraum nej cov niag toj ntxas nraud. Es yog yuav xa kuv no ces xa kom dhau tim roob, koj xa mus tsis txog kuv tsis tau luag ces kuv tsis mus. Niag niam laus txawm tias, Ab, es kuv xa mus los me nyuam mos mos ces kuv niam mus kwm tej niag toj ntxas ntawd thiab na. Ua yog li ces kom txiv laus xa. Niag poj niam tsis pom qab ua cas, niag poj niam tias, Koj txiv, xa niam tais hluas mus kom tshab puag tim roob zoo puag tim ub, niam hluas mus koj los koj na. Ob niag mus ces sib xa sib xa taug kev tshuav mus lawm ces niag niam hluas mam mus tsev lawm. Ces yawg ho rov qab los tsev. Ces mus rau tod ces ntshe plab me nyuam ntawd yuav muaj cheeb tsam li plaub lub hlis lawm na ces pom pom lawm. Ob zej zog noog ces niag niam hluas no txawm qhia tias muaj me nyuam. Muaj me nyuam ces lawv txawm tso xov tuaj rau niag txiv laus. Tso xov tuaj ces tsis tau qhia niag niam laus paub, tab sis qhia rau niag txiv laus ces txiv laus paub tias, Ub, zaum no yuav tsis dim lauj no na. Ces lawv yeej kom tsis yuav los kom mus sib tham mus kho kom tag li ntag no na. Ces niag txiv laus pheej mus pw tom teb ntau, txiv laus xav xav ces ntshe nyuaj. Nyuaj ces niag txiv laus txawm cia li ua txuj pw tom teb ces niag txiv laus cia li maub hav zoov hav tsuag ntawd mus. Mus txog puag tom niam tais lawv lauj, ces nws mus soj thawj hnub ntawd ces pheej nrog rawv niam tais rau ub rau no xwb ces tsis muaj caij nyoog. Ces dhau qhov ntawd los mus ntxiv, hnub tom qab ces nws tawm tuaj xub tsuag ces niag txiv laus uas yog Lauj Pov no mam li ho pom, ces nws mam li yoj yoj tes ces nws pom tus txiv laus tuaj ces nws zoo zoo siab na. Ces tuaj ces niag txiv laus uas yog Lauj Pov no txawm cia li muab nws coj tias coj los yuav. Ces ua cas txij kiag hnub ntawd los ces cia li ploj ntais lawv tus neeg no li lawm. Ces Lauj Pov muab coj los ces Lauj Pov tsis kam yuav, puag tom kev no ces Lauj Pov muab nws lov caj dab muab ntaus tuag, muab coj mus pov rau ntawm ib lub qhov ntuj qhov sau lawm. Ces Lauj Pov cia li rov qab los pw tim teb, pw kiag tib hmo ces tag kis nws los tsev. Nws los txog tsev ces, Koj niam mov noj tas rov qab los ev mov noj. Poj niam tsis paub dab tsi tias nws twb mus puag tom niag niam hluas los. Los ces pw ib ob hmo mam li mus mas. Nws kuj rov qab los nrog niag poj niam pw tau muaj ib ob hmo, ces mam rov qab mus rau tim teb lawm. Npaj no ces mus hais txog rau tom uas niam tais, ces cia li tsis pom tus ntxhais Ia no txij hnub ntawd los li ntag. Xav tias tej zaum tuaj puag tom niam laus txiv laus no, tsov tom no ib sij tuaj ib lwm ces ntshe tuaj tom no lawm ces ntev lawm thiab tsis tau tuaj saib ntxhais vauv ces niag niam tais txawm hais ib tug yau ces nkawd ob leeg taug kev tawv tuaj. Tuaj txog puag tom no ces ua cas tsis pom tus ntxhais Ia, ces mam nug tus niam laus tias, Es me naib, cas tsis pom koj niag niam hluas Ia na? Av, es tsis pom es twb nrog neb nyob cas neb ho nug no? Twb pawv tau muaj peb plaub hnub no, es twb tsis pom, xav tias ntshe ib sij tuaj ib lwm rov qab tuaj tom neb no no. Tsis pom tuaj, es vauv ne? Vauv mus pw ua teb, vauv twb tsis los peb plaub hmo twg ces vauv los ib nyuag hmo xwb. Vauv tias teb deb deb ces kav liam wb nyob tso ua tej niag teb xij khoom yig, ntug zej ntug zos, tu qaib tu npua li no xwb. Ua teb deb deb ces koj niaj hnub los tsev los ua tsis qig teb no ces vauv yeej pw puag tim teb ntau xwb. Es yog li no wb txhob txwm tuaj nrhiav koj tus niam hluas no xwb tiag no. Ces pw ib hmos kaj ntug tag kis ces hnub tom qab ntawd ces twb yuav rov qab los tsev, ntxhais cheem cheem kom pw ib hmos ntxiv. Leej niam tias nyuaj siab dhau tsis pom koj niag niam hluas ntawd ces yuav mus nrhiav. Av, pw seb hmo no vauv puas los, yog vauv los no ces nim no vauv los nrog nyob sib tham ib hmos tso. Hnub ntawd ces ho zoo sij hawm thiab ces vauv ho los. Vauv los txog ces vauv ntsej muag puas tag thiab ntag. Tab sis lam ua ntsej muag luag ntxhi hu niam, Au, niam tuaj los, tais hluas neb tuaj los? Tuaj. Neb tuaj ua dab tsi, tom tsev ua dab tsi lawm xwb? Luaj teb os, luaj teb tab sis luaj teb tag tshuav cov niag ntoo tsis tau ntov, xyov niag tsov tom poj ruam ntawd pawv rau twg, xav tias rov qab tuaj na, tsis tuaj nrhiav poj ruam na cas tsis pom poj ruam li. Koj puas pom na? Ab, niam, kuv niam pom, kuv mus ua kuv teb deb deb kuv niam pom na, no xwb. Sib tham sib tham ces thiaj tias yog li ntawd ces yuav los tsev, nrhiav poj ruam thiab xyov poj ruam rau twg thiab, tshuav ob peb tug ntoo ntov tsis tau tag, nkawd niag poj niam xwb ntov tsis laib ces tseem los mus pauv zog ntov ntoo. Es yus tsis muaj txiv no ces yus mus ua luag ob hnub teb ces lawv tuaj ntov yus ib hnub ntoo. Lawv tuaj ntov ntoo li no los lawv tsis rau siab kiag. Ntov ib tug vau tag so ntev ntev mas ho ntov ib tug ces twb tsis tshua qig teb kiag. Tag kis ces ntxhais vauv nkawd txawm ntim su ntim qaib tib si rau niam tais hluas thiab niam tais laus nkawd los tsev lawm. Ua cas los txog tsev los tsis pom niam tais Ia thiab lauj. Ces npaj no nyuaj siab ces thiaj li sab laj kwv tij sawv daws, kwv tij zej zog neej tsa sawv daws thiaj li sib cog nrhiav. Nrhiav nrhiav los tau muaj li kaum tawm hnub rau tom qab no sawv daws luaj teb tso tseg tag lawm, cia li tsis pom Ia ces Ia cia li ploj qab ntais rau qhov twg li lawm ntag. Cov kwv tij ces lawv thiaj li muab los mus sib sab laj tias, Au, yog li no mas tej zaum yuav yog neb tus vauv muab tua lawm. Hais ntawd rau niam tais, niam tais tias, Ab, es kuv twb lawv qab txog puag tod es vauv twb pw vauv teb xwb ne. Txawm yog zoo li no los yog nws pw hauv tsev mas thiaj ntseeg tau ne, pw nruab liaj nruab teb xwb mas ntseeg tsis tau. Mas rau qhov neb tus ntxhais no mas muaj tus vauv tus me nyuam na. Peb twb tso xov mus ua cas nws ho tsis tuaj tos, ua cas nyob nyob cia li ploj ntsiag to li no mas tej zaum yuav yog neb tus vauv lawm no lauj. Ces lawv mam muab sib xwj qhov no los sib xwj sib xwj ces lawv tso kiag neeg rov qab tuaj nrhiav ib lwm ti nkaus tom no. Tuaj txog rau tom no ces ua li hais Lauj Pov los Lauj Pov tsis nyob tsev thiab. Ces lawv txawm tuaj noog kiag Lauj Pov tus poj niam tias, Ua li koj tus niam hluas tuaj nrog nej nyob ne, koj puas tiv tam lossis soj ntsuam tias seb koj tus niam hluas thiab koj tus txiv zoo li cas? No ces, Ab, ob niag tuaj nyob yeej sib sib swm, zom zeb tuav cos ua qav ua num pub qaib pub npua los cia li sib pab nrwb nroos nyob cuag li tej niam txiv, kuv twb cem cem thiab mas. Hais no rau koj, xyov koj puas paub tab sis mas koj tus niam hluas no muaj ib plab me nyuam twb yuav muaj plaub lub hlis no na, ces peb nug noog ces nws tias yog koj tus txiv li. Ces peb muab noog tag lus ces nws tias yog puag thaum uas koj nyob nruab hlis, es nim no koj tus txiv tuaj tos nws los mus tu koj nyob nruab hlis ces nkawd los noj su tom dej cawm siab. Koj niag niam hluas es hnav daim niag tiab ntaub dub es zaum sab pem ces tsis qaws tiab ces koj tus txiv pom. Ua tsis tau koj tus txiv muab mos, ob niag cia li ua li ntawd los ces yeej ua ntu zus los lawm no lauj. Peb noog Ia na, Ab, kuv niam paub li os, es nws twb mus nws teb thiab xwb ne. Yog li no mas tej zaum yuav yog koj tus txiv muab koj tus niam hluas tua no no. Ces xwj kiag tau li no dog dig li no, thiaj li los tsev lawm. Los tsev los sab laj kiag rau cov kwv tij ces cov kwv tij tias yuav tsum yog nws xwb, yog tsis yog nws yuav yog leej twg? Nws thaj niag teb los ho mus ua thaj niag teb twm zeej twj cuab thiab xwb, tsis muaj leej twg ua lav tham tau tias hmo twg nws pw, hmo twg nws los tsev thiab. Yog li ntawd ces peb kav tsij lawv qab mus. Tib teg nrhiav neeg khov kho tuaj, tuaj txog rau hauv zos ces tuaj ceev toom kiag rau tswv zos tias nim no lawv tus ntxhais uas yog tus niam hluas tuaj nrog nkawd nyob nyob no pawv lawm. Mas tuaj nrog nyob nyob ces tus vauv no tsis txim txiaj, tus vauv cia li muab tus niam hluas deev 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 ces muaj ib plab me nyuam. Ces twb tso xov tuaj los ua cas ntsiag twb to ua cas nej tsis tuaj tham, ces tsam no tus ntxhais pawv lawm mas peb xav kom nej pab ceev tus neeg coj los nrog peb noog peb xwj. Xwj tsis tau tej zaum peb yuav muab xyuas rau txoj kev txoj cai, seb yuav mus tsim nyog txij li cas. Hais li ntawd rau ces kwv tij lawv sawv daws mam paub ces lawv thiaj li tso neeg mus raws yawg puag tim teb los. Raws tim teb los txog ces, ub, yog cov dab laug cov neej tsa cov coj khov kho tod tuaj lauj ces lawv thiaj li los mus muab noog, noog ces nws tsis lees, tsis lees ces lawv nplawg hlua khi nkaus muab yawg cob kiag rau ntawm ncej coj. Ces cov kwv tij los muab yawg ntaus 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 ces yawg yeej tsis lees tias yawg tau nrog tus niam hluas pw. Ntshe yog niam hluas tuaj no es niam hluas nyob hauv tsev pheej tu tus niam laus no ntshe yog muaj cov sab nraud tuaj nrog nws pw xwb. Niam hluas kuj yog niam hluas tiag tiag mas nws tsis muaj pluaj siab ua li no rau li ntag. Ntuj nyob saud av nyob hauv no na. Ces lawv muab ntaus ntaus yeej sab ntsuav xwb yawg tsis lees ces lawv tsis tias noog npaj no kom lees ces tsuav, tsis lees lawv tseg hnub tshiab ib chim tav su yav tsaus ntuj, lawv pheej muab yawg khi muab nplawm muab yawg ntaus li no los ces, o, lawv muab xwj ib qho ze zuj zus tuaj ib qho ze zuj zus tuaj ces niag niam laus mam xav ras txog tias, thaum nws tuaj npaj tom qab no lub plab loj loj kuv twb cem cem nws tias plab quav los plab dab tsi no, nws luag luag nws tias ntshe plab me nyuam ho no, kuv tias niam hluas nkauj niam muaj plab me nyuam los cas nws twb luag nyuj nyav rau kuv, tsam yog nws muaj me nyuam li no tiag. Niag niam laus los yog Lauj Pov poj niam ces chim chim rau Lauj Pov ces txawm cem cem Lauj Pov no na ces Zaum no cov neej tsa ces lawv txawm cia li tso lus rau cov kwv tij hais tias kom lawv noog kom tau. Txawm li cas los li, yog lees ces lees, yog tsis lees ces lawv tus ntxhais poj ruam no yeej tsis muaj leej twg lawm. Tsuas yog tuaj nrog txiv laus nkawd nyob, txiv laus thiaj li pheej ua li no rau, ces nws yeej qhia ncaj qha hais tias yog tus me nyuam no mas tej zaum nws pw tim teb ces nws nyiag kev tuaj coj tus niam hluas no lawm xwb ntag. Yog lees ces lees, yog tsis lees lawv los tsev rov qab tuaj txog ces tsis tau li. Ces cov neej tsa lawv thiaj li los tsev ces cia rau cov kwv tij noog. Ces cov kwv tij noog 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 ces tsis lees. Ces nim no lawv tias yog tsis lees ces npaj no koj cov neej tsa tuaj txog ces peb muab koj mauj rau lawv na. Peb yuav tsis zeem hais tias koj yog peb kwv peb tij, lawv tso siab tso hnyav tso txij cas los kav liam puas chawj koj. Hais li ntawd rau ces yawg lav lav tag ces yawg sab ntsuav thiab lawv muab ntaus ntaus ces los poj niam ua kua dis rau ces nim no poj niam muab yawg noog noog ntxiv ces yawg yeej tsis lees thiab, tab sis ntshe yawg tswv yim twb tag ua li cas los yuav tsis tau. Nim no yus ho los mus nrog txiv tshiab lawv nyob thiab xwb ces txiv tshiab lawv los lawv yeej tsis tshua tsob zeem yawg thiab ces lawv yeej cem yawg heev thiab yuav tsis tsob zeem yawg. Yog tias tsis yog yawg rooj plaub no yog yawg yeej ces kav liam puas chawj, tab sis yog yawg swb sis lawv yuav cem yuav ntaus yawg heev no ces ntshe yawg xav xav tswv yim twb tag. Ces los rau hnub thib ob xwb cov neej tsa lawv npas kaw hnuv tsib hnub ces lawv rov qab tuaj no, los rau hnub thib ob xwb ces yawg twb tsis tau zoo, yawg yuav mus tim teb no ces niag poj niam tias koj twb tsis tau zoo na, lawv muab koj ntaus ntaus sab ntsuav li koj, koj tseem mus ua dab tsi tim teb na? Kav liam tsis mus, tos ib ob hnub lawv tuaj seb lawv hais li cas, dab laug lawv tuaj tso. Cem li no rau ces tias yog tsis mus los tsis mus ces kuv mus nraum teb pob kws nraud seb neb ob niam tub nyob xwb neb mus ua li cas rau li cas, kuv mus luaj qab tho ntuj rau. Yawg ua txuj rau nraum teb ces yawg pawv qhov ntawd lauj ces tau plaub tsib hnub ces lawv tuaj txog tuaj noog ces mam li nrhiav ces tus poj niam tsuas tias mus xauj pob kws rau nraud xwb cia li tsis pom los lawm thiab. Hais kwv tij zej zog ces lawv sawv daws mam nrhiav na. Lawv mam nrhiav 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 txog puag nram kwj ha tshuam ces yawg mam li mus dai tuag tuag rau puag nrad tib tug lwj tsu ntsej muag xias lug no. Yawg tuag li no lawm ces cia li muab yawg txo ces kwv tij sawv daws chim chim ces cia li muab yawg faus rau puag nrad. Muab faus li faus tsiaj rau puag nrad tag ces los txog thiaj li los sib tham ces cov kwv tij thiaj tias, tej zaum yeej yuav tsum yog nws lawm. Yog tsis yog nws mas nws yeej tsis xum tuag li no. Tej zaum yog nws lawm, peb yuav muab nws mauj rau nej no ces ntshe nej yuav tso khab theeb tij puaj hnyav ces ntshe nws ntshai, nws thiaj li mus dai tuag tuag li no lawm. Tsam no peb tus los tuag nej tus los tuag lawm, tus no los cas tsis yog peb roj peb ntsha peb yug peb xya thiab, leej niam yog tab sis tsis yog txiv lawm. Ces tsam no tej zaum nej yuav hais li cas los kav liam nej hais nej. Tsam no nkawd los khwv lub neej tshuav li cas no ces yawg los tuag lawm thiab ces nej coj nej me tub me nyuam nej tus ntxhais coj tej khoom vaj tse khaub khua no tshuav li cas nej coj nej mus xwb, peb tsis tso zeem lawm. Hais li no ces cov niag neej tsa ces lawv chim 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 tag ces tsum xwb, tsum xwb ces lawv cia li tuaj muab cov niag teb uas nkawd ua ua ntawd muab muag lem, tej tsiaj tej txhu tej qho me ntsis tej ntawd ces lawv cia li muab cab muab ev mus rau puag tom niam tais. Tseem tau peb tug me nyuam mus nrog niam tais pob rau niam tais nyob tod thiab lauj. Ces caij nyoog twb dhau los lawm tau tom qab no yog luag ib tog xyoo, niag niam hluas mas ua ua vij ua sw rov qab los rau lawv kawg nkaus. Saib thaum twg los yeej yog, saib thaum twg los yeej yog. Ces lawv saib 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 ces yeej tias yog nws mus nyob tau ib qhov chaw zoo lawm, sawv daws mus nrhiav tsis tau. Ces twb ho yeej tsum lawm thiab os. Ces cuag li ho muaj hmoo muaj ib zaug zaum ntawd ces ua li hais ib tug tuag rau qhov chaw tsis zoo ces luag cab ib yam dab tsi mus theej txhoj. Thaum ntawd no ces txawm muaj ib yim ces lawv muaj ib pab niag nyuj ces lawv tso pheem puas xwb ces cov nyuj nyias nyob nyias noj zaub ces yeej mus mus los los. Ces mus txog rau puag tom lub niag qhov zeb qhov saus uas puag tom muab tus niam hluas ia tua rau tod no ces ua cas ob niag niam tub nyuj cia li mus npleem taw poob qhov saus rau hauv lauj. Ces niag maum mas tsis tshua nqov thiab, niag me nyuam ces poob theem hauv qab zog uas tus neeg tuag hauv ces niag me nyuam ces quaj muj me muj me hauv, niag maum ces loj ces nyob rau theem saum toj no. Quaj tau ob hnub ces lawv mam mus nrhiav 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 ces mam li mus pom ces ub poob qhov saus lauj. Ces lawv txawm muab niag maum maj mam phoj maj mam cab maj mam rub sawv daws sib sib zog rub nqa lawm los rau saum no ces Lawv mam li ho nqis mus muab tus me nyuam no na. Nqis mus muab tus me nyuam ces hauv tsaus tsaus lawm ces lawv mam li taws teeb taws tsau mus ces ub ntawm tus me nyuam nyuj nyob ntawd ces thiaj li mus pom pob txha neeg ris tsho neeg pawg pes luj rau hauv ces thiaj li paub tias yog li no mas yuav tsum yog lawv tus ntxhais ruam ntawd lawm lauj no na. Ces lawv muab tus me nyuam nyuj ntawd tawm los, muab tau tawm los ces lawv thiaj li mus khaws cov pob txha ntawd tias tej zaum yog yog lawm, saib cov ris tsho ces yeej yog. Ces mam li muab tus ris tsho ntawd tawm los rau nraum no, lawv mam muab coj mus faus. Ces lawv mam li los mus ua dab qhuas rau, ua dab qhuas rau me ntsis rau lawv xyab lawv ntawd tag rau ces tsum. Ces cuag li ob niam tub nyuj ntawd nws lub khub lub vees ib yav tag li ntawd, rov qab mus noj zaub mus noj zaub rau tod ces nws me nyuam poob hauv ces ntshe niag maum thuv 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 saum ncauj qhov saum no du lug ces rov qab npleem nkawd tau ces poob rau hauv lauj. Ces tus tswv ntawd nrhiav nrhiav tau ib nyuag ntu ntev loo tsis pom ces lawv mus ncaj ces niag lub qhov ntawd mas paub tias neeg poob hauv txias txias siab os, pheej hnov tsw tsw lwj ces lawv mam mus xauj ces ub niag maum nyuj niag me nyuam nyuj rov qab mus tuag tib pawg rau hauv tsam tsam hauv lawm lauj. Paub tias nyuj rov qab mus tuag rau hauv, tus tswv tsiaj thiaj ua ib siab no ces dhau li ntawd los ces ntshe lawv muab tau lub cev ntaj ntsuag coj los faus rau saum yaj saum no lawm ces ntshe niag niam tais hluas ruam no cia li ua ib siab lawm thiab no na. Es nyob li zaj no los kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg li no ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Tau kuv tej niam tej txiv tej poj tej yawg thaum ub ib txwm hais tias tus tub ntsuag ces tau yeeb ncuab, tus qaib ntsuag tseem tau ncej puab no los cov tub ntsuag no ces muab hais los na tsis muaj niam thiab txiv qhuab. Tus mloog lus ces yeej mloog lus kawg, tus tsis mloog lus los yeej tsis mloog lus. Muab ua li peb feem no ces ob feem tsis mloog lus, ib feem thiaj li yog mloog lus los tau zoo xwb os. Ces cov laus thiaj li muab cov niag lus coj los piv txoj lug li no ua ntu zus los na. Es nyob li zaj no los kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg li no thiab xwb ib tsoom mloog sawv daws. Vam thiab cia siab ntsoov tias sawv daws mloog tag los tsuas thov kom ntsib tau txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb mam sib ntsib dua rau zaj tshiab. Ua tsaug ntau.